Salam kawan-kawan. Kali ini saya membawa satu video berkenaan dengan kerja gotong royong penduduk kampung kami mencari ikan di sebuah sungai kecil tidak jauh daripada kampung. So, apabila musim kemarau kawan-kawan, beginilah kehidupan penduduk kampung. Cara bergotong royong mencari ikan di sungai-sungai kecil sebagai lauk kami. Wow, singkat. Ini adalah kumpulan dengin. Ya kawan-kawan, sambil mencari lauk ikan sebagai rezeki keluarga, penduduk kampung juga mengambil peluang ini Oke. bersukaria mandi di dalam sungai-sungai kecil ini sambil menangkap ikan menggunakan jaring ini. Mereka pun mandi. So, untuk maklumat kawan-kawan, sungai kecil sebegini musim kemarau ini memang agak sejuk. Sesuai ikannya semua bertapuk di bawah-bawah daun-daun tuh. Itulah mereka akan cucuk. Kami kata kaum merawan kata ini sikip atau di tempat kawan-kawan apa namanya. So, cucuk ini di dasar-dasar sungai itu, dan disitulah ikan itu bertapuk. Ya kawan-kawan, nasib juga pada hari ini sungai ini ada banyak ikan. So, penduduk kampung agak bergembira dan berteriak-teriak karena di kaki mereka dilanggar oleh ikan di dalam sungai itu. So, that's why kita tengok mereka ini pergi menyeluk di akar-akar, di pokok-pokok kayu, dan di bawah-bawah teluk itu kawan-kawan. Nah, ikan ini bertapuk di situ untuk mencari tempat sejuk karena musim kemarau ini memang panas airnya. Yung malak na nagkarain. Oke, sekarang acara mengangkat bubu. Mengangkat bubu, guys. Oke. Memang hari ini memang agak lumayan hasil yang mereka dapat kawan-kawan. Sebelah ulu. Tadi sebelah hilir. Untuk mencari angkat yuk punya. Seberapa banyak yang mereka dapat, sekurang-kurang dapat digunakan jadi lauk beberapa hari ya kawan-kawan. Karena di sebelah ulu ini mana yuk punya bubu. Memang bukan senang untuk mencari lauk ya kawan-kawan. Cuma inilah saja caranya. Karena kalau di sungai besar kita pancing, dan di sungai kecil kami kaum merawan kata ini nyikir, atau di tempat lain macam mana lah kawan-kawan, macam mana kamu panggil ini dalam kerja menyikip ini. Kami gunakan jaring kecil itu dan juga bubu. Nah, itu empangan bubu ya kawan-kawan yang dipasang macam ini. Semua sungai ini sebelah ulu dan hilir ditutup dengan bubu. Mereka ikan ini lari ke ulu ke hilir disebabkan oleh dengar bunyi mereka ini. Ini hasil mereka kawan-kawan, agak lumayan ya, dalam bubu tuh, dalam lingkungan sekitar kilo 2 dalam bubu tuh sekalian cut. So, mereka selepas buka ini bubu ya kawan-kawan, mereka akan pindah lagi cari satu lubuk baru. Mereka tutup juga macam ini di sebelah ulu dan hilir, dan mereka akan menggoncang mencari ikan di tengah-tengah lubuk itu. Dan apabila ikan itu keluar daripada tapuk sembunyian mereka di teluk-teluk, di bawah pokok dan di bawah daun, ikan ini akan masuk ke dalam bubu macam ini. So, ini cara kami nyikip
So, Nailaran ni ada beberapa Lora istilah itu yang tadi kita tahu. boleh belajar di sini ya kawan-kawan. Activity ini kami panggil nyikip. Nah, ini bubu yang mereka Pak, pegang 5-6 itu kami kilo. panggil bukau, dan jala kecil Oke, apa yang kamu panggil terbaik. itu kami panggil cirip. Oke. Ada 3 istilah Mana tengok, berawan mana yang ada kita kah? boleh pelajari di sini kali ini. So bagi yang berani kawan-kawan, mereka menjelok bawah batang ini, kadang-kadang mereka dapat ikan baung. Bagi mereka yang cekap Coba lah, sekarang. mereka perlahan cari, Cari. because ikan baung nih Cuma memang suka tinggal di tempat-tempat sejuk di bawah batang dan sebagainya. Kan dapat tengok hasilnya. Setiap orang boleh dapat 4-5 kilo Tahu. Tengok dalam orang punya beloneng itu. bekas mereka itu. Inilah yang menyebab mereka memang seronok ya kawan-kawan. Mereka menyelam, mereka menjelok itu. Saya kata teh menjelok di bawah-bawah telur, di bawah-bawah batang, di bawah-bawah daun di dalam sungai kecil ini. Maka tujuannya untuk ikan ini supaya ikan ini lari dan keluar, boleh masuk ke dalam cirip mereka ataupun masuk ke dalam bubu mereka. Ya kawan-kawan, untuk maklumat, lelaki yang kita lihat di dalam video tadi itu yang teriak-teriak tuh, dia ini sebenarnya ketua kepada mereka inilah kawan-kawan. Dia ini, kerja dia ini adalah menjaga keselamatan. Dia yang akan lihat ke kiri, ke kanan, ke depan, ke belakang, melihat takut ada bahaya yang datang. So dia ini akan memberi arahan kepada mereka yang sibuk mencari ikan di dalam sungai ini untuk lari dan sebagainya. Selalunya kawan-kawan, ketua mereka ini yang jaga keselamatan ini, dia ada membawa senapang dia nih, takut ada binatang buas datang dan sebagainya. So dia akan menembak, ataupun kalau manusia, dia akan menegur mereka ini. Kalau mereka ini betul-betulnya musuh, memang juga dia akan menjaga keselamatan wanita-wanita yang bertukus lumus dan sibuk mencari ikan di sungai-sungai kecil ini tadi ya. So memang perlu ada macam ini kawan-kawan. Ini memang tradisi juga. Memang tidak boleh semua terjun ke sungai, karena bahaya yang datang tidak dapat kita tahu. Itu tugas lelaki tadi ya. Dia ini jadi ketua kepada mereka. Kamu kawan-kawan, kita lihat pada hasil yang diperolehi oleh mereka ini agak lumayan ya kawan-kawan. Banyak juga di dalam bekas yang mereka ini. Untuk melamat kawan-kawan juga, ketua ini agak tegas lah, perlu tegas. Kalau dia cakap masa cukup untuk pulang, mesti ikut arahan dia. Buka bubu itu mesti buka, takut kalau kita terlalu leka dengan aktiviti mencari ikan itu tadi, kita tidak tahu. Kita ini sudah petang, tahu untuk melamat kawan-kawan. Kalau kita di dalam hutan macam ini, macam pukul 5 petang itu sudah gelap. Tidak boleh kita keluar terlalu lambat. Dalam pukul 3 macam ini kita mesti keluar daripada hutan tuh. Takut nanti kita akan sesat jalan kalau kita tidak bawa lampu dan sebagainya. So ini juga peranan ketua tuh, dia memastikan sebagai timekeeper dia ini, untuk pastikan mereka yang mencari ikan di dalam sungai itu tidak leka dengan masa juga. Di samping dia jaga keselamatan, diserang oleh binatang buas dan sebagainya. So besar peranan ketua di sini, walaupun kamu tidak tengok dia mandi, tapi peranan dia agak besar di sini sebagai ketua. Kawan-kawan dapat lihat
macam keruhan sungai itu setelah digoncang oleh mereka yang nyikip Ini ini macam tadi. saya orang. So sungai yang keruh ini juga boleh Kalau menyebabkan nyikip cukup ikan jam itu tidak mau timbul balik, kau sendiri hantar lampu karena picit. tidak tahan. Maksudnya dia punya isang itu terkena dengan Coret keruh ini, kau. maksudnya sedimen sungai ini. Jadi isang dia itu akan kotor, ya ikan itu jadi kurang Kau tuh puriuk. Nah, ini cok. ruang pernafasan dia akan timbul dan lama kelamaan Minum boleh long mati lagi, juga. lihat Ini juga tujuan mereka menggoncang sungai ini supaya ikan itu timbul. Dalam 20 menit, 30 menit mereka goncang-goncang sungai ini ya. Ikan itu timbul sendiri ya kawan-kawan, karena disebabkan oleh Tuh kekotoran ngarannya yang melekat hijau pada isang belitak. ikan itu. Ya. Hijau belitak. Ini okang. Sebenarnya ikan ini kali ini agak Tuh. lumayan hasil mereka Kemudian. kawan-kawan, karena agak Oh, lama kretet. tidak ada membuat aktiviti menangkap ikan coba sebegini kinre. karena Nai, sungai ngan sigop kerap toto kali ya ramolaung na. banjir. Untuk maklumat, kami ditinggal ini dalam sebulan ada 2-3 Oke. kali banjir. Pepet Tahu belum, Neng? mungkin ini adalah perubahan cuaca sedang. Memang nasib penduduk yang tinggal di tepi sungai memang agak terancam lah disebabkan oleh perubahan cuaca yang sebegini. Dulu jarang-jarang kita mengalami banjir, dalam 4-5 tahun baru sekali banjir. Tapi ya suasana banjir nih, keadaan banjir nih memang macam suasana yang masih macam puten doh. hampir lah 2-3 kali dialami oleh masyarakat setahun. So itulah yang menyumbang kepada peluang ikan ini bertambah karena lama tidak dapat aktiviti nyikip macam ini. So ikan berpeluang untuk bertambah. Singet Yang tuh. kita buat kali ini, so ikan itu menjadi banyak yang diperolehi oleh penduduk kampung di sini. So cara ini juga kawan-kawan bagus, ikan tidak akan pupus. Ada tempat mereka menggunakan bom untuk mendapat ikan. So ini memang tidak dapat digalakkan lah kawan-kawan, karena kita akan makan sekali saja. Ikan kecil yang belum dapat kita makan pun mati juga. Ada tempat juga kawan-kawan menggunakan racun. Oh ini lagi sakit kawan-kawan. Ini bukan cari makan, ini cari penyakit. Walaupun kita tidak sakit terus makan ikan yang kita perolehi cara ini, tapi kalau kita selalu buat terkumpul racun itu dalam badan kita, ini yang merosakkan hati, merosakkan kita punya buah pinggang dan sebagainya ya kawan-kawan. So siapa-siapa yang mendengar melihat video ini kawan-kawan, tolong nasihat kawan-kawan yang lain jangan mengebom sungai kecil ini supaya ikan yang ada tidak pupus, dan jangan sekali meracun sungai ini, karena apa yang kita dapat akan memudaratkan kesehatan kita. Tujuan kita cari rezeki macam ini adalah untuk hidup. So kenapa kita mau cari rezeki macam ini untuk bunuh diri ya kawan-kawan. Walaupun hasilnya lumayan kita dapat sekali, tapi kita tidak dapat hasil itu untuk menyerah kehidupan kita. Kena ikan pupus kalau kita gunakan bom dan racun, dan kalau kita guna racun dia boleh meracunkan badan kita juga. So kita sama-sama menjaga alam sekitar kita ya kawan-kawan, supaya ini dapat kita aktiviti macam ini dapat kita sambung turun temurun dengan anak cucu kita juga lain kali ya. Saya harap kawan-kawan pun menyokong video macam ini supaya lebih ramai orang yang dapat melihat aktiviti macam ini. Mungkin ini memberi kesadaran pada mereka untuk menjaga alam sekitar, supaya aktiviti macam ini yang boleh kita kata primitif caranya untuk mencari ikan, tapi
Ya, memang menyeronokkan. Saya pernah ikut mereka buat kerja ini. Bobo. Memang menyeronokkan, satu hari mandi di dalam air, nah, seperti mandi dari sungai, swimming pool, tapi hasilnya kita dapat ikan. Dan ikan itu kita kadang-kadang kalau kita pergi pagi tengah hari kita masak ikan yang dapat, oh memang berselera. Kita makan di dalam hutan lagi tuh ramai-ramai makan. Memang menyeronokkan, macam kita piknik juga karena kita terlibat sekali skala dalam aktiviti ini. Tengok kawan-kawan, kawan saya ini agak happy pasal mendapat tangkapan yang agak lumayan hari ini. Semua mereka mendapat hasil yang tidak kurang daripada 5 kilo seorang. Di ini kalau kita tengok kira bilangan mereka pergi gotong royong ini agak ramai. So, maksudnya 5 kilo seorang adalah tangkapan yang memang lumayan ya kawan-kawan. Oke kawan-kawan, saya harap kawan-kawan dapat berhibur, maksud saya dapat hiburan melihat video yang saya bawa kali ini. Jangan lupa kawan-kawan untuk subscribe channel ini, Tuang ikan dalam bumbu share guys. channel ini kepada yang Tengok lain dulu guys. supaya channel ini lebih populer di kalangan kawan-kawan semua. Terima kasih di atas sokongan kawan-kawan selama ini, dan semoga kawan-kawan terhibur melihat video-video yang saya bawa selama ini. Tengok kawan-kawan, lumayan kan? Ya, memang lumayan. Ikannya pun ikan sungai macam ini diambil cara ini juga memang fresh, tanpa ragu-ragu kita makan. Memang menyeronokkan. Oke kawan-kawan, sekian saja kali ini. Bye bye. Kau tukang hijau nenek. Nama lah.